A chroeso cynnes i'n oedfan i bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. A ga i ddymuno blwyddyn newydd dda i chi ar Sul cynta 2021. A falle bod chi fel fi ar drothwy'r flwyddyn newydd wedi derbyn nifer o negeseuon yn dathlu diwedd blwyddyn 2020. Yn sicr mae wedi bod yn flwyddyn rhyfedd i ni gyd, ond falle wedi bod yn flwyddyn arbennig o anodd yn eich profiad chi. Ond fe allan ni fod yn sicr bore yma bod pob blwyddyn, pob diwrnod yn wir, yn nwylo Duw ein tad ni. Tad sydd gyda cynlluniau da ar gyfer ei blant. Ac yn wir, ni'n gwybod bod y neges ddath i'r bugeiliaid. Ni wedi bod yn myfyrio arno dros yr wythnosau diwetha. Y neges na o newyddion da o lawenydd mawr. Dyw hynny ddim yn unig ar gyfer dyfodiad Crist i'r byd. Dyw ddim yn unig ar gyfer dydd Nadolig, ond mae ar gyfer pob dydd o bob blwyddyn. Mae ar gyfer oes cyfan, mae ar gyfer tragwyddoldeb. Ac felly, pa le gwell i fod y bore yma ar Sul cynta'r flwyddyn, dod at ein gilydd i addoli yr arglwydd. Byddwch chi'n falch i wybod mai nid fi sydd yn agor y gair i chi y bore yma, ond mae'r fraint yna yn mynd at Gwydion Lewis. Gwydion oedd yn aelod gyda ni, wrth gwrs, ac sy'n nawr gyda Catrin yn rhedeg canolfan Mudiad Efengyl y Cymru, Bryn y Groes, yn y Bala. Ac ni'n freintiedig iawn o gael ei gwmni fe gyda ni bore yma, yn gweddio bydd Duw yn ei fendithio fe, a gwaith fe a Catrin ym Bryn y Groes. Wel, byddai'n trosglwyddo i Gwydion maes y law, ond gadewch i ni gyntaf i weddio. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod yn amserau ni yn dy ddwylo di. Bod ni'n dod nawr at yr alffa a'r omega, yr un sy'n gwybod y diwedd o'r dechrau. Ac ni'n gwybod hefyd o Dduw, ni'n diolch bod ni'n dod nid at Dduw sydd yn bell i ffwrdd, ond yn Dduw sydd yn dad i ni. Yn dad sydd yn dymuno rhoi pethau da i'w blant e. Ac arglwydd, ni'n gallu credu hynny y bore yma, gan bod ni'n wedi derbyn y rhodd mwyaf, sef dy fab dy hun. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti bod wedi byw a marw yn ein lle ni. Ac ni'n gweddio felly y bore yma, bydd e'n cael ei ogoneddu, a byddwn ni yn dod yn gweddio fel hyn nawr i ti, faddau i ni yn camwyddau, yn pechodau ni, yn gwrthryfel yn derbyn ni, a derbyn ni yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gweddio bydde ni'n profi dy fendith di heddi, bydde ni'n profi'r ysbryd lan a'r waith yn colonni ni nawr wrth i ni wrando ar dair di, wrth i ni ymateb i ti mewn gweddi, wrth i ni ganu a myfyrio ar dy eiriau di. O'n i'n gweddio bydde ni yn ymwybodol fod ti ar waith yn ein colonni ni, gogoniant i ti dy hun. Amen. Wel, mae'r Nadolig wedi dod i ben, ond ni'n mynd i ddal ati i ganu ambell i garol bore yma. A ni'n mynd i ddechrau wneud hynny drwy ganu welen gwawrio ddydd i'w gofio, gen i'r seilo, gorau swydd, wele ddynion, mwy na moddion, ddwnt a rhoddion iddo'n rhwydd. Welen gwawrio ddydd i'w gofio, gen i'r seilo, gorau swydd, wele ddynion, mwy na moddion, ddwnt a rhoddion iddo'n rhwydd. Un a ddewyd y dynodiaeth, heddiw berffaith aeth i ben. Wele drefniad, dwy fogariad, blaen ei llygaid heb un llen. Wele'r Duw dod yn y dyndod, wele geidwad, wele'r gair, wele'r brenin mawr yn blentyn,
plentyn, meddyg mwy na'r luniau mair. Caed y methem dref I seldrem, o'r caesalem cyn am cnawd. Weler mwy o Dduw tragwyddo, yw'r anfeidro hyn i'n frawd. Dyw a'n cofio, dyw a'n cyrraedd, dyw o sododd Iesu'n iawn. Dyw e'r syndod, barf I ganfod, trem gollwng dod i'n i'n llawn. Dyw ryfeddir iddo cenir, gan drigolion nef a llawr. Tra bydd Iesu ddim yn gweiledd, neu sefyll yr orsedd fawr. Halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfa yn ei lle. Halleluia, halleluia, Dyw sy'n fodlon ynddo fe. Sain hosanna I fod Dafydd, Iesu beunydd fyddwn ben. Am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded mwyant mwy. Amen. Wel, mae'n rhyfedd iawn gwybod fod fi'n pregethu ac yn siarad ac yn darllen nawr I chi yn Caerdydd a methu gweld chi. Ni'n dymuno blwyddyn dda I chi, ond byddwn ni wrth ein bodd os byddwn ni yn eich gweld chi. Ac ni'n edrych ymlaen i'r amser yna lle byddwn ni yn gallu gweld chi ac hyd yn oed yn gallu gwario amser yng nghwmni ein gilydd yn agos. Ni yn cofio amdano chi yn gyson iawn ac yn gweddio bydd Duw yn bendithio chi fel unigolion ac fel eglwys eleni. Wel, fi am ddarllen o bore yma o llyfr Eseia. Llyfr Eseia, pennod 61. Llyfr Eseia, pennod 61. Ac yn mynd I ddarllen y 4 adnod gyntaf. Nawr, fi eisiau rhoi chydig o gyd-destun. Wrth I ni ddarllen y llyfr yma, llyfr Eseia, mae'n bwysig fod ni yn dadansoddi neu'n edrych ar yr broffwydoliaethau, ar yr hanes mewn 2 ffordd. Mae'r geiriau I ddechrau wedi ysgrifennu I bobl yn nyddiau Eseia, ac mae'n benodol i'w cyfnod nhw. Ond I ni'n edrych arno fe'n ail, wrth ystyried ac wrth sylweddoli fod y geiriau yma hefyd yn briodol I ni yn ein dydd ni fel eglwys. Ond hefyd, ni'n ymwybodol fod llawer y proffwydoliaethau yma a'r darluniau yma yn cyfeirio at y dyfodol, at y nef, at y Jerusalem yn nefol, y Jerusalem dragwyddol. Nawr, oedd Eseia yn byw rhyw 100 mlynedd cyn i'r Israeliad cael eu caethgludo I Babylon. Roedd yr Israeliad yn anifydd I Dduw. A mae Duw yn anfon Eseia gyda neges difrifol a neges o farn. A mae'r bobl yn caledu eu calonnau. Maen nhw'n caledu yn erbyn Duw. Hynny, mae Duw yn dangos gras. Yng nghanol y broffwydoliaethau a'r neges anodd o farn, mae yna broffwydoliaethau o obaith. Mae Duw yn mynd I anfon a chybydd. Mi fydd bod nhw'n mynd I orfod gwynebu y geithglyd, bydd yn anfon un fydd yn ei dychwelyd nhw, yn ei hachub nhw o'r geithglyd. Ond mae'r neges yn rhywbeth mwy na hynny. Mae'n amlwg o Duw fan hyn yn sôn am rhywbeth mwy. Mae'n mynd I anfon brenin. Mae'n mynd I anfon rhywun o linach Dafydd. Ac mi fydd yr un yma yn achub, nid yn unig Israel, ond yn achub bobl o bob cenedl.
bydd y gwaredwr yma yn frenin, ond hefyd yn was. Nawr, dyna beth sydd gyda ni ym mhenod 1 i bennod 49 o Oseia yn hynod o fras a cyflym. Ond yna mae penodau 40 i'r diwedd 66, mae'n sôn fwy am y brenin Mesianaidd yma. Goleuni i'r byd, y gwaredwr y mae Duw yn mynd i ddarparu. Gwaredwr i'r holl byd. Ac bod yr Israeliaid yn parhau i galedu colonnau, mae Duw yn ei ryfedd ras yn cadarnhau na mi fydd yna iachawdwriaeth, mi fydd yna achubiaeth. Wel, gadwch ni ddarllen yr ychydig adnodau yma ym mhenod 61 o Eseia. Y mae ysbryd yr arglwydd Dduw arnaf, oherwydd i'r arglwydd fy eneinio i gyhoeddi newyddion da i'r tlodion a chysuro'r toredig o galon, i gyhoeddi rhyddid i'r ceithion a rhoi gollyngdod i'r carcharorion, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd, a dydd dial ein Duw ni. I ddiddanu pawb sy'n galaru, a gofalu am malarwyr Seion, a rhoi iddynt goron yn lle lludw, olew llawenydd yn lle galar, mantell moliant yn lle digalondyd. Gelwyr hwy yn brennau cyfiawnder, wedi ei plannu gan yr arglwydd i'w ogoniant. Adeiladant hwy adfeilion, cyfodant fannau a fi'n anghyfannedd, at gyweiriant dinasoedd diffaith ac anghyfaneddra llawer oes. Wel, ni'n gweddio bydd Duw yn bendithio bob un ohono ni wrth i ni edrych ar y darn yna nes ymlaen. Y flwyddyn 2020. Mae wedi bod yn flwyddyn anodd iawn. Ydych chi wedi teimlo'n unig, rhwystredig neu'n drist ar adegau? Mae bywyd wedi bod yn wahanol ac yn ddryslyd, gyda rheolau yn newid o hyd. Ni wedi gorfod cael gwersi ysgol gartre a threulio amser hir heb weld ein ffrindiau a'n teuluoedd. Ond mae un peth yn hollol sicr a bydd byth yn newid, sef cariad Duw tuag atom ni. Gwelwn yn y Fengil Luc, pennod 2 ac adnod 10, meddai'r angel. Peidiwch ag ofni, oherwydd wyle, yr wyf yn cyhoeddi i chi y newydd da, am lawenydd mawr, a ddaw i'r holl bobl. Dyma yw'r newyddion da. Danfonodd Duw Iesu Grist ei unig fab i'r byd yn fabi. Roedd wedi byw bywyd perffaith, mwyn marw ar y groes trosom ni a'n holl bechod. Mae gennym ni y peth gorau erioed iachawdwr sydd wedi trechu a chiro marwolaeth. Mae Duw yn clywed ac yn ateb ein gweddiau. Mi fydd y cyfnod yma'n dod i ben. Felly, mae gennym ni obaith am y dyfodol. Bod y cyfnod yma'n anodd i ni gyd, mae rhai sy'n credu ynddo yn cael eu hachub o'r boen, y tristwch a holl rwystredigaethau'r byd pan rydyn ni'n mynd i'r nefoedd. Fel Cristnogion, mae gyda ni fywyd tragwyddol o'n blaenau, gyda'n teulu enfawr o bobl o bob cwr o'r byd. Felly,
camwn yn hyderus ynddo fe i'r flwyddyn 2021. Diolch i Luned ag i Amanda am y stori plant y bore yma. Fi'n siŵr bod ni gyd yn cael hynny'n gysur. Ac yw'n ni ganu am un sydd yn gallu cysuro ni yn awr, un ag efais i mi'n gyfaill. Pwy fel y fe? Hwn ag ar yn fwy nag eraill. Pwy fel y fe? Arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti y bore yma, bod gyda ni newyddion da o lawenydd mawr i'w ddathlu. Ni'n gwybod bod yn sefyllfa ni y gallu bod yn ddyrus. Falle bod blwyddyn newydd yn dechrau, ond bod yn sefyllfa ni yr un mor anodd. Ni'n diolch i ti bod yn bosib cael llawenydd hyd yn oed yn sefyllfa mwyaf dyrus ni. Bod yn llawenydd ni ddim yn dibynnu ar yn amgylchiadau, ond yn dibynnu ar yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd yr un heddiw, ddoe ac yn rhagywydd. Ac ni am i foliannu fe y bore yma gyda'n gilydd. Ni am ddiolch i ti am i ddanfon e. Ni am ddiolch bod Crist yn ifydd ac yn fodlon dod i ein plith ni, i fyw bywyd na allan i fyw, ac i farw yn ein lle ni, ein mwyn ni. Ac o Dduw, ni yn diolch i ti bod nawr yn eiriol droson ni, bod gyda ni un sydd wedi cael ei demtio ym mhob ffordd fel ni, wedi profi beth yw e i fod yn berson. Bod nawr yn eistedd ar dy ddeheulaw di, yn eiriol troson ni. Ac arglwydd, ni'n diolch ti bod yna ddydd yn dod ble gawn ni fod gyda ti. Bod ti wedi rhoi sêl yr ysbryd ni'n barod yn sicrwydd o hynny ac yn gweddio bydd rhoi ni fwy o awch am gael bod gyda ti a gael dy fwynhau di am dragwyddoldeb. O Dduw, ni'n gweddio byddwn ni'n dechrau yn efoedd ni yn y byd
bod ni'n cael profi mwy a mwy ohono ti. Bod ni'n fwy ymwybodol eleni o ysbryd i ar waith nid yn unig yn ein bywydau personol ni, ond fel eglwys ac yn ein gwlad ni, fel bod ni'n gweld enw Crist yn cael ei ddyrchafu. O Dduw, ni'n gweddio bydde enw Crist cael ei ddyrchafu nawr yn yr oedfa hon, ac yn gweddio i ti'n bendithio ni, yn ei enw e. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu eto gyda'n gilydd. Wel, dyma'r bore gorau i gyd, y rhoed i'r byd wybodaeth, o enni'r gwaraidd, Iesu Gwyn, i'n dwyn o'n sim gamsyniaeth. Fe ddaeth ein brenin mawr yn brawd, dan wisg o gnawd genedig, rhyfeddol gwyled, mab Dewner, a'r fronnau per forwynig. Wel dyma'r bore gorau gyd, y roed i'r byd wybodaeth. O enni'r gwaraidd Iesu Gwyn, i'n dwyn o'n sim gamsyniaeth. Fe ddaeth ein brenin mawr am brawd, dan wisg o gnawd genedig. Rhyfeddol gweled mab Dewner, a'r fronnau per forwynig. Rhyfeddol na dderfydd yw hon yn dragywydd, o roed ydi hennydd i bob dawn a denydd. Llawenydd a gwenydd i ganu. Nid caniad blygeiniol a'i Nelson hanesion, i'r enaid crediniol sydd gynnes ddigonol, ond wyfodd ddewisol with Iesu. Agorwyd ffordd i'r meddwl wlad, drwy'r meddigrad Caerdydd. Hwn ydy'r gŵr sy'n maddau'r bariach awd o'r rais ychydig. Y sawl sy'n byw drwy ddiw a'i ddawn wrth reol iawn a thrawiaeth. O fewn i hwn mae ysbryd briw a delw Duw dystiolaeth. Mae heddwch cydwybod drwy waed y cyfamod, a thanor mechichod yn golain y gwaelod. Fel nod wedi osod i'w dwyso. Newid i'r ymfian y meddwl bron taflan. Mae tyniad ar amcan at fichedd sancteiddlan. Croesonian i hunan yw honno. Can fydded pob rhywenaid byw mor ymys yw'r Meseias, i wrthladd am casad am sir a darnio mir ei deyrnas. Hyfryd o fraint yr enau trist, cael brawf o Grist fel priod. A hyn i berchen cywir ffydd y sydd a fydd rhyfeddod. Mae ffrydiau lawenydd yng Nghaersalem newydd, preswyl fal anlonydd i fyw yn dragywydd. Lle na ddawr dialydd na'i deulu. I brynwyr sancteiddiol sydd drosom yn eiriol, anodded rhinweddol a doniau rhyw dynol. Caniadau dragwyddol sy'n gweddi. Wel, ni am droi i'r darn ddarllenwyd, sef Eseia
61 ac adnod 1 i 4 yn benodol. Wel, mae'n siŵr byddwn ni'n clywed llawer un yn dweud blwyddyn newydd dda yn y dyddiau nesaf yma. Ond mae'n siŵr bod llawer yn dweud hynny eleni efo fwy o angerdd nag o'r blaen. Mae wedi bod yn flwyddyn anodd. Chi'n meddwl yn ôl ar ddechrau flwyddyn y llynedd, y llifogydd mawr gafwyd. Yna chi'n meddwl am y holl gymhlethdodau Brexit a'r gofidiau i bobl ynglyn â hynny. Yna, wrth gwrs, y Covid. Y cyfnodau clo sydd wedi cyfyngu gymaint ar ein bywydau ni. Heb sôn am colledion pobl wedi colli yn wyliaid. Yr ansicrwydd o waith a beth sy'n mynd i ddigwydd. Heb sôn am ofidiau personol efallai, gofalon personol. Chi blant, pobl ifanc, chi hefyd, mae wedi effeithio arno chi hefyd yn dweud. I chi ddim wedi cael y cyfle i fod gyda ffrindiau, mynd i aros gyda ffrindiau, neu mynd i aros efo dy ci am gi neu taid a nain. Chi ddim wedi gallu cystadlu mewn cystadlaethau chwaraeon. Dim eisteddfod, dim gwersyll, dim gallu mynd i'r capel, dim gwyliau capel. Wrth wynebu blwyddyn newydd, pa obeth sydd gyda ni? Oes rhywbeth gyda ni allwn ni afel arno, rhywbeth cadarnhaol, rhywbeth byddai'n dod â llawenydd i bobl. Oes rhywbeth yna i'n calanogi ni, ac o ganlyniad i fod yn galondid i eraill. Wel oes, mae gyda ni newyddion da. Chi'n meddwl am geiriau yr angel. Mae gen ni newyddion da o lawenydd mawr. Ganwyd i chwi geidwad. A dyma yw y newyddion da, yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r newyddion da ei hun. Mae'n ni'n clywed yn ddiweddar am Gristnogion mewn gwlad pell yn cael ei herlyd ac yn cael ei bwrw i garchar. Ac yn y carchar, maen nhw'n cael gorchymyn, bod nhw'n cael yngan gair i'w gilydd. Dyn nhw ddim i siarad ei gilydd. Ond yna, wrth iddyn nhw gael mynd allan unwaith y dydd i gael awyr iach, fe benderfynnon nhw ddweud, wel, fe newn ni sibrwd. Ac wrth nhw gerdded heibio ei gilydd, maen nhw'n sibrwd wrth ei gilydd yr arglwydd Iesu Grist. A chi'n gwybod oedd clywed ei enw yn galondid, yn creu llawenydd, yn creu gobaith iddyn nhw yn y carchar. Pam? Be sydd y mor arbennig am yr arglwydd Iesu Grist? Wel, gadwch ni edrych ar y rhan yma yn Eseia 61. Ni'n cael y geiriau, y mae'r ysbryd yr arglwydd Dduw arnaf, oherwydd i'r arglwydd fy eneinio. Wel, at bwy mae'r geiriau yma'n cyfeirio? Wel, maen nhw'n cyfeirio at Iesu Grist. Sut dyn ni'n gwybod hynny? Wel, mae Iesu Grist yn dweud wrthon ni ei hun. Chi'n cofio Iesu Grist yn cael ei fedyddio a'r ysbryd yn disgyn arno fe. Yna mae'n mynd i'r Arnialwch ac yna mae'n mynd nôl i Nazareth lle magwyd e. Ac yn ôl ei arfer mae'n mynd i'r synagog ac yna mae'n codi yn y synagog i ddarllen. A ni'n cael y geiriau yma yn Luc penod 4, adnod 16. Rhoddwyd iddo llyfr y proffwyd Eseia, ac agorodd y sgrôl a chael y man lle roedd yn ysgrifenedig y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fy eneinio. Ac mae'n mynd yn ei flaen. Wedi cau'r sgrôl a rhoi nôl i'r swyddog, fe eisteddodd. Ac roedd pawb yn syllu arno. A'i eiriau cyntaf wrthynt oedd, heddiw, yn eich clyw chwi y mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni. Mae'r geiriau yma yn Eseia yn cyfeirio at Iesu Grist, at eneiniog Duw, at yr un mae Duw wedi dewis. Chi'n cofio'r droddodiad i ddewig, o'n nhw'n tywallt olew dros berson,
oedd i ymgymryd ar ryw swydd benodol fel arfer, brenin neu proffwyd neu offeiriad. O dyma ni nawr eneiniog Duw. Wel, i gyflawni beth? Wel, lle ni roed rhestr o bethau i chi. Ond i gyfyngu'n hunan i'r darn yma, beth mae'n esbonio fan hyn yw, mae di dod i gyhoeddi newyddion da. A dyna y pwynt cyntaf. Cyhoeddi newyddion da. Cofiwch roedd yr Israeliad yn nyddiau Eseia, mi oedden nhw'n mynd i wynebu amser caled. Mi oedden nhw'n mynd i gael eu caeth gludo i Babylon oherwydd eu styfnygrwydd nhw yn erbyn Duw. Ond yn ystod y geithglyd, byddai'r geiriau yma wedi bod yn gysur iddyn nhw. Bod yna newyddion da, bod yna un yn mynd i ddod, bod yna eneiniog yn mynd i ddod i'w hachub nhw. Nawr iddyn nhw, curious oedd y person yna, byddai'n achub nhw o'r geithglyd. Ond cysgod oedd hynny o rhywbeth llawer mwy, o achubiaeth llawer mwy, o newyddion da, o lawenydd mawr, sef bod Duw yn anfon gwaredwr, fod Duw yn anfon achubydd, rhywun i achub nid dim ond yr Israeliad, ond achub y byd, gwaredwr, ceidwad i'r byd. A mae Crist yn dod, a mae e'n dod i gyhoeddi newyddion da. A fe ei hun yw'r newyddion da. Gwrandewch ar y geiriau sydd yn y darn yma, yn yr adnod gyntaf. Oherwydd i'r arglwydd fy eneinio i gyhoeddi newyddion da. Yna cysur, rhyddid, gollyngdod. A'r ail adnod, cyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Nawr, fi'n siŵr fod Mark Drakeford yn edrych ymlaen i allu rannu newyddion da ar genedl. Wel, dyma chi newyddion da, un ar ben y llall. Newyddion da i'r tlodion, cysur i'r toredig o galon, rhyddid i'r ceithion neu cyfieithiad gwell fyna, byddai golwg i'r deillion a gollyngdod i garcharorion. Hynny yw newyddion da i bobl mewn angen, i'r tlawd, i'r toredig, i'r dall, i'r caeth. Nawr mae gan Grist gonsyrn am yr anghenus, ond mae'n amlwg fan hyn bod Crist yn delio'n benodol gyda cyflwr ysbrydol. Chi'n gweld dyma ddisgrifiad o berson heb dduw. Mae'r person yna yn dlawd, mae'n ddall, mae'n doredig, mae'n gaeth. Dyna beth mae pechod yn gwneud i ni. Mae pechod, mae'n greulon, mae'n caethiwo, mae'n dod â'i dristwch. Nawr, falle fod rhywun yn gwrando bore yma, falle fod chi yn Caerdydd bore yma, a bod rhywun yn gwrando a chi'n ymwybodol bod chi ddim yn Gristion. Ond chi ddim yn teimlo rhyw gaethiwed mawr. Chi ddim yn teimlo'n ddall ac yn doredig neu'n dlawd. Chi'n gwybod yma un o arfau pennaf y diafol. Mae'r diafol yn gwneud ei orau i dwyllo pobl fel bod nhw ddim yn sylweddoli eu gwir gyflwr nhw ger bron Duw. Dyma un o brif swyddi Duw'r Ysbryd Glân, sef yn ei gariad ac yn ei ras, mae'n argyhoeddi, yn dangos i pobl eu cyflwr, yn dangos i pobl eu angen. Os ych chi bore yma ddim yn sylweddoli difrifoldeb eich sefyllfa, bo chi yn gaeth, gweddiwch chi Dduw ddangos eich angen i chi. Neu falle bod rhywun arall bore yma yn ymwybodol o'ch angen a bod chi ddim yn iawn gyda Duw. Chi'n ymwybodol o y pellter
o'r elyniaeth na rhwngwch chi a Duw, a mae'r peth yn gwasgu arnoch chi, mae'n amharu ar eich cwsg chi. Gwrandewch, mae gyda ni newyddion da. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod, ac mae wedi dod i achub pechaduriaid. Mae Crist yn dweud yn Mathew 12, nid ar y cryfion, ond ar y cleifion y mae angen meddyg, i alw pechaduriaid, nid rhyw cyfiawn yr wyf fi wedi dod. Mae wedi dod i achub pobl mewn angen. Falle bod chi bore yma ddim yn gweld yr angen. O, gweddiwch bydd yr ysbryd yn dangos, ac yna mae'r ysbryd yn cyfeirio chi at Iesu Grist. Mae gyda ni newyddion da. Ond mae'r rhan yn mynd yn ei flaen. Mae'n sôn hefyd am blwyddyn ffafr yr arglwydd. Nawr at be mae hwn yn cyfeirio? Wel, yn ôl y drefn y Ddewig, roedden nhw i roi gorffwys i'w tir nhw bob 7 mlynedd. Ac yna, ar ôl 7 o'r rhain, nawr, rhywun anoch chi sy'n dda yn mathemateg, beth yw 7 lluosi gyda 7? 49, da iawn os chi wedi gweithio hwnna mas. Wel, y flwyddyn ganlynol, blwyddyn 50, oedd yn cael ei alw yn blwyddyn ffafr yr arglwydd. Ac yn ystod y flwyddyn yna, wel, oedd hi'n flwyddyn wych. Roedd y tir i gael gorffwys, ond yn fwy na hynny, roedd pob dyled oedd gan unrhyw un yn cael ei chlirio. Roedd unrhyw was yn cael ei ollwng yn rhydd ac yn cael dychwelyd nôl at ei teulu. Os ydych chi wedi gwerthu tir i rywun, wel oedd y tir yna nawr yn cael ei roi yn ôl i'r perchenog gwreiddiol. Ac mi oedd y bobl i ddathlu, ac roedd y bobl hyd yn oed i gael gorffwys. Ddim i weithio yn ystod y flwyddyn. Chi lawenydd, mae chi newyddion da. Nawr mae'r cyfnod dyfodiad Crist i'r byd. I'r pryd y dawen nôl eto ryw ddydd, mae'r cyfnod yna yn cael ei gyfeirio ato fel blwyddyn ffafr yr arglwydd. Ni'n byw ar hyn o bryd ym mlwyddyn ffafr yr arglwydd. Cyfnod lle mae modd cael rhyddid. Cyfnod lle mae modd clirio dyledion. Cyfnod o wybod beth yw gwir gorffwys. Cyfnod lle mae modd cael maddeuant. Gristnogion, brodyr a chwiorydd. Mae gyda ni newyddion da i'w fwynhau ac i'w gyhoeddi. I gyhoeddi i bobl mewn angen. Falle bod chi'n gallu meddwl am rhywun y funud yma nawr, rhyw ffrind, neu rhyw gydweithiwr, rhywun sydd yn byw wrth eich ymyl chi. Ond mae bywydau nhw weld yn ddigon hapus a rhwydd a bodlon. Ond chi'n gwybod os nhw heb ddiw, os nag nhw'n adnabod Iesu Grist fel ei gwaredwr personol, maen nhw mewn angen, maen nhw'n gaeth, maen nhw'n doredig. A mae gyda ni newyddion da i'w rannu. Mae gyda ni newyddion da i'w gyhoeddi. Mor braf yw i allu dweud wrth bobl. Pobl sydd mewn angen. O, ar ni fod yn frwdfrydig i rannu'r newyddion da yma. Y newyddion da o lawenydd. Wel, yn ail, gwisg y llawenydd yma. Gwisg llawenydd. Fi eisiau chi ddychmygu bod chi'n cael eich gwahodd i ryw briodas arbennig. Ond ych chi'n dlawd. Mae'ch dillad chi'n blaen ac yn hen. A chi'n meddwl, beth yn y byd allai wisgo i'r briodas arbennig yma? A chi ddim yn siŵr beth i wneud. A chi'n trio rhyw ddilledyn, a chi'n edrych ar eich hun yn y drych, a chi'n meddwl, boes, fi'n edrych yn ofnadw. A chi'n mynd i deimlo'n isel ac yn anobeithiol.
Ond yna mae arbenigwr yn dod. A mae'r arbenigwr yma yn dewis dillad gwerthfawr, penodol ar eich cyfer chi, a mae e'n siwtio chi yn berffaith. A mae e'n mynd ar ôl pob manylun, y sicrhau fod popeth yn ei le. Mae hyd yn oed yn dewis arogl persawr neu aftershave ar eich cyfer chi. Gyna mae'n edrych arnoch chi, ac yn hollol onest yn dweud, waw, ti'n edrych yn wych. Mae'n flwyddyn ffafr yr arglwydd. Mae'n flwyddyn dathlu o beth allai wisgo. Edrychwch arno fi. Fi'n edrych yn ofnadw. Ond mae'n arbenigwr yn dod. Mae Crist ei hun yn dod. A mae e yn gofalu amdano chi. Drwch ar y drydydd adnod. Mae e'n gofalu. Chi'n gweld eich hun falle werth dim, fel llwch. Ond mae'n rhoi coron ar eich pen chi. Roeddech chi mewn rhyw anobaith llwyr, ond mae e'n tywall persawr, drud, llawenydd drosoch chi. Lle roeddech chi yn digaloni yn llwyr, mae e'n eich gwisgo a gwisg moliant gwerthfawr. Mae'n eich harddu chi o'ch pen i'ch trad. Mae'n rhoi yn wir ei wisg drudfawr ei hun. Mae'n rhoi ei wisg ei hun i chi. Ac yna mae'n mynd â chi ac yn cyflwyno chi ger bron Duw y Tad. A mae Duw y Tad yn edrych arnoch chi, a mae Duw y Tad yn gweud, hyfryd, gwych, cyfiawn. Nawr bydd y diafol yn gwneud bob peth. Bydd yn gwneud ei orau i'ch atgoffa chi o sut oeddech chi'n edrych, yn frwnt, yn ofnadw, yn ddigalon, yn anobeithiol. Ond sut mae Duw yn edrych arnoch chi? Mae'n edrych ac mae'n ymhyfrydu. Duw yn ymhyfrydu ynoch chi. Mae'n dweud, cyfiawn. Drwchwch ar ddiwedd adnod 3. Gelwir hwy yn brennau cyfiawnder, wedi ei plannu gan yr arglwydd, yn y gwreiddiol coed derw, wedi ei plannu. Coeden cadarn, coeden urddasol a gwerthfawr. Mae'r ddarlun yma, mae Duw yn ymhyfrydu ynoch chi. Mae hyn yn wir amdano chi bore yma. Mae Duw yn ymhyfrydu ynoch chi os ych chi'n Gristion. A mae'n mynd i fod yn wir amdano chi drwy gydol y flwyddyn yma. Yn wir, mae'n mynd i fod yn wir amdano chi bob blwyddyn sydd o'ch blaen chi. Sut gall hyn fod? Oherwydd fe. Oherwydd yr arglwydd Iesu Grist. Mae e wedi'ch gwisgo. Mae e wedi'ch gwisgo ei gyfiawnder ei hun. Mae wedi rhoi ei wisg ei hun arnoch chi. A mae'r tad yn gweiddi, bodlon, cyfiawn. Mae Salm 149, adnod 4 yn dweud, y mae'r arglwydd yn ymhyfrydu yn ei bobl. Ar ddechrau flwyddyn, gai eich annog chi i atgoffa eich hun o'r gwirionedd yma yn gyson. Mae e yn ymhyfrydu yno fi. A chi'n gwybod wrth i chi atgoffa'ch hun o'r gwirionedd rhyfeddol yma, i chi'n dwy'n gogoniant i Dduw. Rhowch ar adnod 3. Mae rhain wedi ei plannu i'w ogoniant. Mae atgoffa'ch hunan a mwynhau y gwirionedd yma,
Mae'n dwy'n gogoniant i Dduw ac i Iesu Grist. Pam? Wel, cwbl ydyw gwaith, ei law, ei ras, mae ei gyd o Dduw, ac mae'r cyfan i'w ogoniant e. Edrychwch ar adnod 10 yn y bennod yma. Llawen uchaf yn fawr yn yr arglwydd, a gorfoleddaf yn fy niw, canis gwisgodd amdanodd, wisgoedd iachawdwriaeth, teinodd fantell cyfiawnder drosof, fel y bydd priodfab yn gwisgo'i dorch a phriodferch yn ei haddurno ei hun a thrysau. Ni wedi cael ein gwisgo a chyfiawnder Crist. Na chi lawenydd, dyna chi fraint, dyna chi ogoniant i Dduw. Gyna yn drydydd, cymeriad Crist. Nawr, unwaith eto gellir dweud cymaint yma am ei gymeriad rhyfeddol e, ond fi am gyfyngu fy hunan i'r rhan yma. Sut un yw yr arglwydd? Wel, mae'n cyfiawnhad ni yn sicr, mae'n cyfiawnhad ni yn gyflawn ac yn dragwyddol. Ond wrth ddarllen y darn yma, mae rhywun yn teimlo bod na ofal parhaus yn cael ei adlewyrchu fan hyn. Bod na rhywbeth cyson. Bod y gwaredwr yma, bod Crist yma, nid yn waredwr pell, di-deimlad. Un sy'n dweud y pethau iawn, a ddim gwir concern. Na, mae'n caru ei bobl. Mae'n ymwybodol o sefyllfa ei bobl. Mae'n ymwybodol o'ch sefyllfa chi. Ac mae'n dyner. Drwchwch eto ar adnod 2, yr ail adnod. Mae'n cysuro. Mae'n diddanu. Ac mae'n gofalu am ei blant. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn sôn am Iesu Grist ac mae'n dweud ei fod wedi ei wneud nid yn angel, ond wedi ei wneud fel ni yn berson. Pam? Wel, mae'r awdur yn mynd yn ei flaen. Mwyn iddo fod yn archoffeiriad tosturiol a ffyddlon. Fi'n cofio pan o'n i'n dysgu rygbi rhyw flwyddyn, a ryw fachgen yn dod ato fi, a gweud, syr, a rhywun wedi sefyll ar yn rhoed i. A ni'n meddwl, dear me. A ni'n teimlo fe gweithio, come on, paid â wneud ffys. Ond wedyn mae rhywun yn sefyll ar yn rhoed i yn y tywydd oer. A mae'n brifo. Tro nesaf bachgen yn dod ato fi a gweud, mae rhywun wedi sefyll ar yn rhoed i, wedi rhoi styd ar yn rhoed i. O'n i'n llawer fwy tysturiol. O'n i'n brofiadol o'r peth fy hun. Dyma chi waredwr tyner. Dyma chi waredwr tosturiol. Nawr, beth sydd o'n blaen i blwyddyn yma? Beth yw eich sefyllfa chi nawr? Wel, fi ddim yn ymwybodol, fi ddim yn gwybod. Ond felly sicrhau hyn, os ych chi'n Gristion, sut bynnag ych chi'n teimlo, mae yn eich caru chi. Mae ganddo fe gonsyrn drostoch chi. Mae e'n dyner. Mae e'n garedig. Gai eto eich annog chi i atgoffa eich hun o hyn. Falle bod ni'n mynd deall y sefyllfa. A mae rai sefyllfaoedd yn ddyrus, a falle fyddwn ni byth yn ei deall nhw'n tra bod ni ar y ddeiar yma. Ond mae a chonsarn. A mae yn gallu troi galar yn gyfrwng o fendydd. Mae gallu troi sefyllfa anodd hyd yn oed yn lawenydd. Yn cael hynny yn yr ail adnod. Mae'n diddanu a gofalu am y rhai sydd yn galaru. Mae'n rhoi olew llawenydd yn lle y galar
a gosod mawl yn lle y digalondyd. Chi'n gwybod, nath y carcharorion yna oedd yn sibrwd i'w gilydd yr arglwydd Iesu Grist. Fe gafon nhw, fe brofon nhw lawenydd. Fe brofon nhw fendith a chysur. O'n nhw dal yn y carchar. Oedd y sefyllfa heb newid, ond yn y storm, yn y carchar, maen nhw'n profi llawenydd. Maen nhw'n profi cysur. Nid yn ei sefyllfa, ond yn ddo fe. Yr un yma sydd yn ei caru. A thrwyddo fe yn profi llawenydd. Mae Pedr yn dweud yn ei lythyr cyntaf, taflwch eich holl bryder, taflwch eich holl feichiau arno fe, oherwydd mae gofal ganddo amdanwch. Dewch i ni atgoffa ein hun a'n gilydd yn gyson. Beth bynnag yw'r sefyllfa, bydd y diafol yn dod â bob amheuon y mae yn eich caru. Mae gyda fe gonsern a mae e'n dyner ei ofan. Un nodyn bach i orffen. Pan ddarllenodd Iesu Grist y rhan yma o Seia yn y synagog tra fod yn Nazareth, fe orffennodd Iesu Grist yng nghanol yr ail adnod. Mae'n dweud i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Yna, mae'n eistedd. Dyw e ddim y darllen a dydd dial ein Duw. Pam orffennodd e fyna yng nghanol y frawddeg? Wel, dod oedd Crist i gyhoeddi newyddion da. Nid i gondemnio'r byd, ond fel yr achubyd y byd trwyddo ef. Dod i gyhoeddi newyddion da, dod i achub, dod i glirio dyled pechodau, dod i gynnig maddeuant trwyddo fe. Y newyddion da yw ni dal yn mlwyddyn ffafr yr arglwydd. Ond pan ddaw Crist yn ôl, mi fydd y flwyddyn y ffafr yr arglwydd yn dod i ben. A bydd y rhai fydd heb dderbyn Crist fel ei gwaredwr yn gorfod gwynebu ei farn. Mae Crist yn eich gwahodd chi heddiw. Mae'n flwyddyn. Chi'n teimlo bod yr ymestyn mor hir a phosibl. Mae'n flwyddyn ffafr yr arglwydd. O, dewch ato fe, cyn dydd ei ddial. Felly, ar ddechrau flwyddyn newydd, mor braf yw e, bod ni'n gallu dweud, mae'n flwyddyn ffafr yr arglwydd. Trwy ras, mae llawer ohono ni yn gallu dweud, ni wedi'n gwisgo yn hardd ger bron y tad. Mae'n holl bechodau ni wedi ei dileu, y cyfan wedi ei dalu gan Grist. Wel, wrth i ni lawenhau, i ni'n dwy'n gogoniant i Dduw, ond ar i ni hefyd, gael yn anodd beidio rhannu'r newyddion da yma, wrth eraill. I ni weld pobl yn ei gwir angen, ac ar i ni gyhoeddi y newyddion da, sef Iesu Grist ei hun. Gydwch ni weddio. O Dduw ein tad, i ni'n diolch i ti am anfon Iesu Grist i'r byd. Diolch arglwydd fod wedi dod i gyhoeddi newyddion da, bod na achubiaeth trwyddo fe, fod wedi talu y ddyled ein mwyn yn ein lle. Arglwydd, dyron ni weld o'r newydd rhyfeddod dy gariad di, a rhyfeddod i gariad droson ni. Boed i'r llawenydd yna fyrlymu drosodd, ac arglwydd y bydd bobl yn gweld yn gweithredoedd da ni ac yn gogoneddu dy enw di. Y byddwn ni'n cael ein anodd peidio sôn am y newyddion da yma wrth eraill. Arglwydd, trigarha wrtho ni.
a gogoneddad enw dy hun ac enw Iesu Grist. Clewn ni nawr, derbyn y clod i gyd am fod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein gwaredwr annwyl, ein gwaredwr tyner, Iesu Grist. Amen.